paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Amin anak kaawat iti tupad na. Agtrabaho iti tindis. Ay, sapay nakaawatak matlang, kapitan. Di ano sa mati agtrabaho iti tindis. Tungan. Pagtrabahoan mi ngay. Ay, agdalos kayo kadagiti dalan ken igiti kalsada. Ay, kasjay. Agyaman kayo kiday. Ta tindis laang ti panagtrabaho yaw. Asino nga iti mangidi ulo kadiya kami. No dito'y abanda ket ni kagawad kwanang. Oh, di kaya agpatay-patay. Partakan niyaw, ti agtrabahaw. Wag, marijuana. Ay, awan ti agis istorya ka na kayo dita ah. Agulima kan agtrabaho kayaw. Awan ka naman ti agi-istorya kakadwa. Ulimat tayo na yung aslab ito. Oy, agulima ka dita. Nagado ti saom dita. Tikit di pa nagtrabaho, ti into na ram. Ay, una, inakwa nang. Hindi. Yamat dito nga, inakwa nang. Anya ti kinunam. Awan, ina. Ay, sige ay. Panawan kayo pa'y dito, tay nakagtugtugaw dita sirok ti kayaw. Agtrabaho kayaw. Ay na, naimbag pa'y ni Marikwa ng tungan. Masurunak to pa'y tagman-mander ti aramiden na dadyan. Kasjay gayam ti may sa kagawan. Nalaing nga agmandar. Ungarod, piling bus. Imbis nga tumulong nga agdalos. Agdalos ayamad ti kasjay. Nakapayong, nakaboots, nakadisintay. Bus nga rod. Ay na, gapo tamay sa nakagawad. Kunam laki din no asino nga agsasaw. Mas dawak garod data nga. Ho! Nalaing da nga ag-imandar. Di da matumulong. No kayat mo amalpas adagos ti trabaho tayo. Tumulong kan atungan. Ay, marituyang. Kanday takadwam ditanay. Umay kayo man ditaoy. Apay kaday, marikwanang. Apay nanakwanang. Saan nga ado ti sao? Umay kayo kunak. Partakan yaw. Ay, apo dito nga ina. Agtrab-trabaho kami, ina. Wanmat nga paisaw, marikwanang. Sikat umay dito'y ayan may. Anya ti ibagam. Di mat imbagak itay kada kayaw nga awan ti agis istorya. Ha? Ngamapay ngay. Agis istorya kayo mo't adwa. Ha? Ay, ikwa maray. Ay di nakawagan iti maray. Kagawad kunam kanyak. Ay, wun, kagawad kwanang no iso ti kayak mo. No awadak iti serbisyo. Wan awagan nak iti maray. Ngam no adak iti serbisyo. Awagan nak iti kagawad kwanang. Mawatam. Ay, wun, naawatak kagawad kwanang. Kat sikamot dita tungan. Ulitak. Jak kaya ti agis istorya. Nagruna pa'y no siyak ti pag-istoryaan yaw. Una, madaydayaw nga kagawan. Inteng, papanam? Ay, inakita, no anya pa'y timabalin at trabahon, may. Anya? O, nalpas amin ang matrabaho. Agdalos, kan agpintor kami, pa'y. Anya kumangay ti pinturan yaw? Dagiti waiting shed, Oh, Nasaya at matkit day. Tapno di dako na abaybay am ti barangay mo. masapol ana pintas ti igid ti kalsada tayo kun dagiti dalan. Ay, wanmat Inteng. Numabalin pa'y kumakit, uray ti ugali ken aramid tayo kun papintasin tayo. Ay, mabisina ka. Wala din mamirinda tayo. Awan ka no ti agsasaw. Ang trabaho kalatan. Ay, adulamin mo na ita. Trabaho nga. At mirinda tayo. Ngum nakatulog sa mutin ni kagawad kwanang. Ay, karingan Ibagam nga orasan di pa nagmimirinda tayo. Awan ka no nga ron ti agsasaw. Wano agi istorya ditaw. Di pa'y kakarkaraw numapangkuriingan. Ay, manjak. Ya, mga mindaytan nga ugali ti tao na ya. Basta trabaho tayo laptan. Narigat ti maungtan manin dito. Tas lakayat kun ti agpukaw di tayo. Ay, apo ya.
Na, aguli magkakaday, ang mga numakariing ni kagawad kwanang. Ayan ni parinting aya nga mentungan. Dada ije sa bali nga sityo. Ije nga agdaldalos damat. Anya? Para sityo nga minti, panagdalos tayo dito'y lugar tayo. Ay, sumulagayam ah. Dito'y ayan tayo nga sityo, kat niya kagawad ko ng ti mangidyadyaw lo. Dadaulo mo asadot na ita. Dito lang maturog mo muna. Nalaing pa nga agmandar data. Kasla nga road bus. Kasla kayat kung gawin mo kastay. Ay, saan ah? Ilapas tayo dito'y trabaho tayo dito'y tatabgadyong. Ay, agkakapuyak pa yun, agparot ka na gitiruro. Oh, mabisbisin akaw. Oy, kasano nga min amal pasyo adagos ay ati trabaho yaw. Ha? Nay sumanao kayo istorya kayo mat nga man. Ay, kagawad kwa nang. Ay, jay. Ay, saan nga min akasta ati panagdalos yaw. Anya. Dalusan niyo alain bag. Ay, kwa. Oy, partakam, di ka kapoy-kapoy. Masapol pa'y lang, aya nga ibagak, ti aramidam. Anya. Na, si Kamot, kabadong, apay. Kahit anya. Anya? Asaw? Anya? Manok? Wano anya? Kabadong? Alawan. Anya ko ma. Kagawad ko anak. Kasta kumamot tapno mayat adenggan. Inton maminsan, saan ati merienda tayo dita, ti aday ti panunot mo. Anya. Partakan nyo kiti ti agtrabaho, tapno ado ti malpas tayaw. Ha? Nagadu pa ti matrabaho dita. Day takid din merienda ti pampanunutam. Na. Muston, aguli mo kayaw, kat ipasnak yu ti agtrabaho. Nawatan yaw. Ay, Wayne, madaydayaw akagawad ko anak. Ngala, umay kayo dito yun. Tagmerienda kayon. Wen madadyaw nga kagawad ko nang. Kalpasan na. Mabalin nyo maten akan ng tibalon nyo dito. Wen, apo kagawad ko nang. Sige, agawid akbet. Tay supay ti mapaglakwak iti tersinak. Wen, kagawad ko nang nga madadyaw. Agsubliak to dito, kalpasan ti panggal daw, Ay, masurunak at talaga kin ni Marikwanang, Maribanang. Nay. Ay. Apay aya. Jak amaw akas ta ti aramiden ni Marikwanang kada kayaw. Nabayag ako nagdaldalos iti ruot iti bangkagmay. Ngam isuro na kanuki din iti aramidag. Ay, nakarumutan ni Marikwanang nukasta. Ay, amaray. Masapol kanupay akagawad tiyawag kukunkwa na ijay. Anya. Sa bagay, pudnumot kit di akagawad. Ay, nabayag ako nagdaldalos iti ruot iti bangkagmay. Kumpara kunkwa na, aday talagigyan iti tersina na. Ala, cool kalaeng marituyang. Bye-bye, amo. Ay, masuruna lang nga main maray. Udno ti imbaga ni nanatuyang. Anya? Uray, siyak to bakat masursuro na kani kagawad ko nang. Jak amo akas ti istrikto na dayjay akagawad ko nang. Katno, iso mati nalaing nga ibaon. Inay na yun yung tumat DJ nga. Ay, saan ang mabalinday ta? Awan, makapadismayan no kasya, kapitan. Di pa'y kidin adam ako na kanyak ni kagawad ko nang. Kasaritak to man dayjay akagawad. Maday, tikas ka ni Marikwanang akagawad pare. Ha? Mangiruruman lang iti pada na ataw. Ipagbagakon pare Ay, talaga gayam nga ado kay agimura. Talaga may pare. Ado kamay, amasuraw ni aramid na. Ay, unay mo daytan akagawad ko nang. Di pa lakit agresign. Ah, Nung nauman iti trabaho na, agresign nun pare. ay, bayan pareta kasaritak man ni kagawad ko nang. Ay, rumbang lang nga pare. Gapot agtuptupad kami. Kas Jackie din, ti pagpakita na. Ay, uwan ngagpaiso niya. Apay nga, akas jay titrato na kada kaya.
tinasaya at mapan mo ngamin bisitaan ida iti pagtrabahuan da. Saanin? Bakit kin lalakay dan? Anya, Amudan tiar aramiden da, ta sanay dan. nuwen ang kasjay met ti mapaspasamak. Noon niya mo tinaknakan ni kagawad ko anak Ay saan anasaya at ti agaapang nga agkakalugaran, inteng. Tilan tumit aramiden da. Una yan. Oy, tungkaan. Umay ka man dito, itapayungan nak Ay, Partakam, di ka agpatay-patay ka na'y nagpudutan. Ay, una, madaydayaw nga kagawad ko na. Payungan nak. Tagsubliak di tent, tungan. Taiturog ko ba say, tuwan? ay, kagawad ko anak. Shh! Bumangon ka. Huy! Kapitan. Sika? Siyak mo't na talaga. Ay, nakaturog akong matgayam dito. Yan, kapitan. Nya ngay dayta. Busy na giti kakadwa magtrabaho ng nakauldag ka dita. Heh! Kasla ka, bus? Ay, ipadpadas ko lang mo ta. No kasano, tirik na tiagbalin abos. Ti ko nakit idaulwam dagiti tupad nga agdalos dita. Ay, kwa, kapitan. Nung ngay tumulad da iti aramidem, tamaturog damit. Oh. Ay, saan? Taong takida. No kasta ti aramidon da. Ay, agsardeng ka man. Saan arumbong ti kasta nga aramid mo? Ti kayat ka. Idaulwam ida nga agtrabaho. Saan ka akas labos? Ha? Saan nakasta ti aramid kada kayo? Ang apay nga. Sorry, kapitan. Sorry. Kagawad ka pa imit. Inton sumaraw na. Di mo ulitin ti kastoy nga aramid mo. Nang runa, kadagiti tataaw. Wan, kapitan. Paliwam ti kasta nga aramid mo. Madi! Ikagda nagtabinaga ako ni kagawad kuanang tungan. Makapaawan gamin ti ganas nga agtrabaho da dyan nga buwa-buwa Ala, ituloy yung latat agtrabaho tapno malpas. Ay, una, kapitan. No ulitin na pa iti aramiden na akas dahay. Ay, ipulong yung adagos kanyak, Ay, una, kapitan. Siyak ti makaamo ka ni kagawad ko nang no ulitin naman ay. Sige, kakadwa. Tasyak, ti agpintura dito'y abandawan. Malanga road maray, tasya mo ditaw. Si kamat, tungan. Agdalos kayaw kadagiti pader ang mapinturan. Ay, sige, kagawad. Mabiit lang, tayabuyak doon, tatabwed yung. Sige, masapol nga agtitinulong tayo nga agtrabaho. Una, madaydayaw nga kagawad ko nang. Ay, madamdamalaang agmerienda tayo. Ay, Sige nga, Rod. kasta ti kayat na'y madaydayaw akagawad ko nang. Ikaten yun, day tamadaydayaw akagawan ngay bagbagayaw. Kayat ka di asawan dayta. Amabalin kan nga awagan iti maray. Wan, marituyang, nagbalbaliwak nga minan. Ay na, agyaman kami nga rod no kasta. Marikwanang. Busy ka ita, kagawad ko na. Nag-overtime ka pa'y. Ay, ewan, kapitan. Kasta ati, mangilid ako na da. Naamiris ko nga men, apod no dagiti imbagam kanya, kapitan. Nasaya at no naka-amiris ka. Panunutan tayo. Dagiti kalugaran tayo tinangibutos kada tayo. Iso rumbeng laan. Pag-serbian tayo mat ida. Ay na, kagawad ko nang. Saan nga min anasaya at ti aramid mo? Nasayat mat, nagbalbalik ka. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesya Tumli. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician
Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nabadawng nagmamayat dagiti mula ta abalatong ken utaw. Sapay kumata saan da madadadaal. Noon laki di timang perday. Sigurado ti mapaglakwan ta. Ikanta iti pagkalat katanda tapno masigod. Una, inak ibaklay dagiti inala ka pagkalatkat. Ta isaw ti usarin ta. Kayat mo asawan adan inalam apakalat ka. Ay una, siyak pa'y ti kunam. Saan ko anay danon di taoy? Imbatik ijayan ti kalapaw. Ala, ingkangarod alaanan. Taga-ikak pa itigid na. Wine, inakalanay. Tagpakalatkatan. Lakay, apay nga imbulos mo ti kalding. Una, tapno agarab, masapol nga ibulos ko. Tapno mabsug akanayon, kat saan ako mutong. Angam nagadu amula dagiti kaaruba. Kasano, no dadaulan na? Uray tawan mo't dagiti ka aruba ita, adda na pananda. Nakita ka nakarikap ti balay da. Ay, sana nasayati kasta pa nagpampanunot. Kaasimot dagiti madadaulan iti mula. Apay ati mulat ti sabali ti panunutem. Ti kalding takit di ati panunutem. Amang ano kumutong da. Ay, angam kababain kadagiti kaaruba no madadaol ti mula da. Bayam dagiti ka aruba. Awan mo't pa kay ranudan kadakwada. Kahit adamat nga rod pa kairanudan daken ka? Bayam ka di ida ko nakmait. Ti pagsayaatan ta, ti ipangpangruna ta. Nay, apay ngay. Kastoy mo't tintimula ta tuyang. Nujak agbiddaw, kalding tinagarab kadagitaw. Ay, sayang ti utong kun balatong ta. Awan mo ti kalding nga nadanon ko di tayo. Tabit nga idinabsugdan akat pimanaw dan. Ay, sayang pa'y ti sitaw ken balataw. Ninamnama nga dailakaw. Saan may takalding ti sabali at tao ti nairanaw. Kasi no nga tati akin kaldaing ti may nangan. Ay, sinalbag kit day. Amuda nga damula. Agibulos da iti tarakenda. Makitakla nga dapay umay akalding di tao. Jaklamon ti sawa. Pakipagod yuman dagiti kalding yaw ta inarab da dagiti mulamay. Imbag di ata saan da nga ini boss. Nakitam ka de, at ti kalding mi tinagarab iti mulayaw, nana? Saan may abambantayan ti mulamay? Adaw ti pakakumikuman may. Apay nga rod apapa ipagod mo ti kalding mi. Ruot mo ti kankanenda. Saan mo't ati mulayaw? Ngamangan mo ti kalding iti mula. Amangan no napandaki di inarab dagiti mula may. Sayang pay. Ay saan? Nasingpot dagiti kalding mi. Saan da amangan iti mula? Kasta, saan da amang mangan iti mula? Wain, saan da akayat ti mula? Ruot lang ti kankanenda, tananakam da. Nakakita amot iti kalding at danakam na asaan amangan iti mula. Dagiti nga rod kalding mi. Amuda ti sao. Saan da amangan iti mula kunak tumay? Apakas na tila nga masimang pike. Kas kala napukawan. Imbagak di ta kaaruba nga ipagod da dagiti kalding da. Tamangan no kanenda dagiti mula. Nasayat may no imbagam. Tapno didan ibulos dagiti dingunda. Ay, nga masurunak. Takuna nakidin nga dakanon nakam dagiti kalding da. Saan dakano amang mangan iti mula? Anya, apay adan nanak manakaldeng. Tamo na alis yan ti mula. Iso nga rod masurunak iti dayjay akaaruba. Saan da ngagmulmula kay? Iswa di da mo ti rigat ti agmula. Awan asida iti padada tao. Ay masapol abantayan ti mula no kasta. Anya pa'y ngay. Ang imbes ang makatrabaho ta iti sa balay. Saanan tatimot agbantay taramidon ta.
nga damag ko, akinan kanu dagiti kalding timula danana tuyang kantada ba daw? Saan damat akinan amin? Rin naman ang dalaang. Kan saan da nga mo? Akalding tatinangan. Angam kaasi damay. Iso nga ipagud mo dagiti kalding. Anya nga ipagod? Kakaiso na alumuklok magda. Ipagod mo kit din. Ay na, sigurado asublian da akanan dagiti nabatay. Saan damat nga ibusan? Dagiti la ugot timula dati kanenda. Win ang maapiktaran ti panagbunga da. Kumudidit ti araban ti kalding. Uray kumudidit. Basta saan ako mudidit ti kalding kau. Awang parikot. Ay, unay kan. Ay, maditikas ta akababalin mo, lakay. Anya amade? Oy, sakbay a panunutam ti sabali. Ti bukod mo a pagsayaatan ti panunutam. Ay, nanatuyang. Basit matinyudong nyo itaan natang. Ay, wan nga rod ko araw. Kasanaw kinan mo't dagiti kalding. Ha? Impakan mo iti kalding dagiti mulam? Kumaano kalding may? Saan mag? Anya? Kat no da ordinansa ti barangay tayaw, anas kan a maipagud amin ading wine. At damat mangibaga asaan kano akanan ti kalding ti mula. Taruot laeng ti kanon na. Ay? No siyak ti addamula na. Jak ipalubos nga ibulos dagiti karubak ti kalding da, nana. Kumaa ngem addamet na bangad. Di dapay agipagawd. Banyaw, no sumangpat ni angkel ko ngayon tayong, ibagak dahi tawin, nana. Ay wan man kwaraw tapno maaksyonan. Inak ko maibagakin ni Kapitan ti may papan iti kalding ti karuba. Ngem awan met gayam. Apay awan pa'y lagayam. Day tamag ti kuna ni kwaraw. Heh, inton kwan matangrak dagita kaldeng no masalamaaki da. Saan? Barang ipaguddan tumula ang dagiti kalding da. Wine, yung kasaritak tumampay dagita karuba. Kaano nga taya sumangpet ni Kapitan ta iyuman day tol. Ita mampayasan na ngayon baga tinapanan na. Amangan no saan kayo ang nagkita sakbay apimanaw, iso adina na ibagaken ka. Pangaasiyo man tay pagudyo ti kalding yaw, tagmulak manay ni tinatnateng. Nakapagod damat tata. Samay sa, ibagaken ka saan akaya ti kalding mi timulam. Ruot ti kang kaninda. Ay nagsayat kiday ta kaldingay, no saan ang mga nitimula. At dangamin nakam dagiti kalding ko. No adda nakem da, saan da kumakinan dagiti mula may? Nakitam ka di at kalding ko tinangan ka dagiti mulam. Wine, nakita. Pasaray ibulos mo. Ulitak saan akayat dagiti kalding ko timulam. Mawatam tata. Anya. Maray, naku na ni kwarog abasit kanu tinyudong mo anateng, takinan dagiti kaldeng. Ay, pudno day tamaray. Nabangad nga may dagiti karuba may. Ibulos da dagiti kalding da. Kano damot ordinansa tayaw, nga awan ti bulos a kaldeng, taado matimula. Rason da asaan kano akayat ti kalding da timula. Ruot kano ti kanon da. Ay unay daytan nga ugali ti kakaaruba. Nagalas. Inton sumangpet ni Kapitan. Iso ko mati makisarita. Bareng kabainda. Ay bareng Maray. Imbagak ni kwarog apadasen na akasarita. Diyak amo no nakasaunan. Nagpuskol matiro panaday ta akaaruba. Saan nga umno tirason na? Aw, duraw. Imbag ta nasabat ka. At ako maibagakan ka. Anya data, Chief? Pagsayaatan wano pagdaksan? Pagsayaatan ti adanakam na. Pagdaksan may ti awan konsiderasyon na. Saan ka maawatan, Chief? Ilawlawag mo man. Di mat adda ordinansa tayo iti barangay. Amasapol ama ipagod ti dingwain tag perdida iti mula ti akin mula. Isumat. Pagudmat dagiti kalding ko. Uraing kakitaan, adda talida.
At datalida ka now. Hanggang saan ana ipagawd. Nakabulos da kat guyod-guyod dati talida. Ay, naukas siguro. Isu aguyod-guyod dati talida ako nam, Chief. Yay. Agmula tamanan, ngaminto nagtubaw, masapol abantayan, tapno saan manen akanen dagita akaldeng. Kapilitan na kasta. No adda makita ka kaldeng. Iguyod ko nga ipanidya barangay hall. Mamulta ti aking kaldeng. Mayat sa ngagpaisaw, tapno saan amarwam ti akin kaldeng. Ayun na. Talaga kasta ti aramideng. Ngamsakbay ngagmula ta. Agkali ka pa'y iti bubawon. Datay naunag. Ta iso ti pangalaan ta iti pagsibaw. Wayne, imbaga kon ken ni Sandro. Tao may natulungan amang kalay. Ken mangipalawa. Tamno bastante ti danom. May mayat sa nga agpaiso no nalawa. Tapno ado ti danom na. Nasao ni Sandro nga may tumulong. Tapno makasakdon tumay. No adda kadwata ang makasapol iti danaw. Masapol nga rod anaunag ken nalawa. Tapno saan tayo ang maibusan. Uy, mayat ata ta ba daw? Nalawa kan naunag ti kinali o apagtaudan ti pagsibugyaw. Wayne, kwarog. Uray adu kami agpasusaw. Babain iti house. Bastan tilata. Asidagak lako manditawi. Makisusupak mat iti pagsibugkaw. Ay ket anusam ti gumatang iti atid dugahos Tapno makadanon may iti ayan ti pagmulaan. Ha? Ayun ngagpaisuan niya. No agsisilpo ti mano arulyaw. Makadanon iti pagmulmulaa. Uy, mayat timbaga matata. Wayne, kasta ti remedyo na. Kwarog. Sige man nga raw, tagumatak man iti huskaw. Makamulak matain, tadandanom apagsibugkaw. Warog, kasla naragsak kamat nga agrubrubwat. Ay, inak gumatang iti house. Tadan pagtaudan ti padanom kaw. Ay, sa dino ti pagtaudan ti danom. Nagpakali ni tatabadong itinalawa kan naunag abubon. Ay, ado ti danom na. Ay, imbagman. Saan dan aparikot ti danom no kasta? Kan may rano dak payanday. Uray ni Tata Sandraw. Nagpasusupmat iti danom na ijay. Ado kayo ama iranod nga rod no kasta. Wanantay. Isungayin na kung gumatang iti house. Ay na, saan mo nga ibulos dagiti kaldeng? Ado tagriri. Bayam ida. Uray tal daw mat. Di da makita. Nga ibulos kumanan dagiti kalding kaw. Uray saan da makita? No makaperdi damot iti mula. Saan tamot amula? Apay ati mula da ti panunutem. Ti pan nakabsog dagiti kalding ta tinapatag. Nga uray agdadaal da iti mula? Iba ti damot ti puun ti mula. Saan damot akanin amin? Ibati da nga maperdi ti mula kunak manan. Naglisi ka man kinte. Tayo na kun ibulos dagiti kalding kaw. Namin adaw anak isarita ni Tata Badong nga ipagud mo. Ang amita, ibulos mo manan? Ano ko ma? Nakita nga da napanandaki ni Nana Tuyang. Nagkuyog da api manaw. Anya nga tatiada iti o nagtinalawa abuban. Tuyang! Napay! Anya ti tantanawam di tatawa. Mas daawak nga rod. At damay kasla tumtumpaw. Anya nga dayta? Nan, kita man. Ha? Ay, sos. Kaslamot kaldang. Ha? Kaldeng? Ay, ang mga no nagdidinurunda. Kit natin nagda iti bubon. No saan abulos dagita kaldang? Saan da kumanatin nag? Agpaisot ako nam, Tuyang. No saan nabulaws? Saan da na pandita nalawa pagpasusupan iti danaw? Ala, inkaibaga iti aking kaldang. Tamapan na iyaon ti kalding na. Pagta nakita ka, si kaabangad at tao. Oh, apay ka di manayin. Tatabadong. Tay sumangpit kamay. Natanawak nga dakaldeng at tumtumpaw iti pagsibsibog may. Ha? Hingga kitain no kalding mo nagijay. Sulpeng. Anya? Kalding atumtumpaw ko na ayaw? Wen nga raw. No saan mo nga imbolaws? Saan anapan naglamayas dagiti sinalbag a kaldeng? Ha? Gunggo na ti sinalbag nga aking kalding
Kaasipay ti kaldeng. Ay, inakman kitain. Ay, saan kamit siguro nga gibulos iti kalding mau? No, dapay na pati Pag nakmam daytan. Rumbang ngamin asuruten nyo ti ordinansa. Amay parit ti agibulos kadagiti dingwan nyo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Fergie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junre. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, gumatangak man iti pumada ni Uncle Intay. Ay, na yan ang nagngisit ni Kwaraw. Unay mo, ti panang katawa mo, kani Kwaraw, marituyang. Win nga raw, mababain na ka. Sapay nagado ababalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kahit pudnumot ang nagngisit ni Kwaraw. Sapay ulitin na pailang. Mabain ako na talaga. Kaya't kung taglamang. Inay, papanam nga ruden ngay. Mababain na nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, marituyang. Kakaiso na apoy naman, inabog mo pa'y. Kahit ibagbagaklaang mo't anang isay, tapudnumot. Apay ngay amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog agumatang iti pumadak. Ay, mala daw akong iji kasar nga atin darak. Nay, iso daytan. Ay, darasam Kwarog. Magrugin di kasar. Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang anggay. Apa saan? Kasanaw. At dahil dyan ni nanatuyang, kat pirmi nga inuyaw na. Anya nga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay unay matanday dya ako, Marek. Mababainak, ta nagkikinitan dagiti babalasang, sada nagkakatawa. Day talaang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay kat no nagsakit ti mauyaw. Si kaman mati uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, marituyang. Apay apagawidon nakmaray, kat kayat ko pa'y nga raw tiagistambay dito'y tersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amin nga umay gumatang uyawam. Iso nga imbes sa gumatang da. Pumadaw da. Ibagbagak lang matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y amasaktan da. Aldawan, kat awan pa'y buena manok. Tamin nga umay dito'y tersinak kat uyawam. Imbag kumamang nga ron nung gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin amasapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang agparier dito'y tersinam. Badaw, kita ni Kapitan Numagna. Kasla maidugmam. Ay, aguyaw ka man din ako nakon. Kahit pudnumag, uray kita Iso siguro ter aramido no da ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Tiaguyaw. Ay nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tataw mapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugalim si Katuyang. Maditikas ta nga aramiday. Kwaraw, Apayantay. ay ibaon ka man. No, mabalay. Mabalin na antay. Ikan ka iti sangagasot. Ay, ingkaman gumatang iti Ricardo di tatersena ni Marikwanang. Diyak kaya't mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni nanatuyang. Uyawan naktumanan.
Kasta aya. Sapay pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilaangan sa bali at tersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwanang. Saan mo apampansinan? No makitam ni nanam atuyang ako nam anauya. Asos, apay ngay. Anya nga apay ngay maray. Sa bali matan tinagturungan ni Kwarog at Tersina. Naa, Kita ti panagnana maray. naa. Agpadadakin ni Uncle na akas lamay dugmam. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sa balin, tinagturungan na. Di ba Ay awanan ti umay gumatang dito, Tersinak, gapukan ka. Di nakman pabasulan. Adda ka mod ngamin dito, anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngay no kasta? Angkail, niyanti ngay. Aglutluto iji kusina. Naghatang kong tirikado ngay pagpaghatang niyantay. Imbagta di nakainuyaw ni nanam atuyang. Ijay sa bali at Teresina tinaggatangak angkail. Jesus, agree rin ani kagawad ko nang. At damat nga minijay ni Nana Tuyang. Ay na, bye-bye amon inteng. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauyaw ni Kwarog. Sigurado nga damay baga ni kagawad ko na. Kapitan, addaman la damagakan ka. Anyo day ka? Apay ngay asabali mo ten atersin at tinaggatangan ni Kwarog. Kunakon kit adamagam day ta. Ije kumatersinak at tinaggatangan na. Kwa kano? Adan ni Marito yang ijetirsinam. Kit, di na kayat ti mauyaw. Kunakon ka. Saan na bali? Dumot ti gumatgatang ititirsinam. San lang mo't ani Kwaraw? Ay awanan, Kapitan. Kabuteng dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya! Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo itinakaro a kinauyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito'y tersinak Apay maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, ta isardeng nan tinakaro a panaguy-uyaw na. Nakaro pa naguyaw ko na maray. Wan, amin nga umay gumatang dito tersinak. Uyawon na. Iso asabali ti papananda a paggatangan. Day, jak amo day da. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Aya, ay madi talaga day ta maray. Iso ngawa nanti umay gumatang dito tersinak. Amom ka di alim 5 pisos tinaglakwak itinagmalam gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabain ka talaga si Katuyang. Tapay manang. Amin ka nung agatang ni Tatersina ni Marikwanang. Uyawan. Amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Kung naking ka, saan ka nga guyoyaw? Padasa ka, ti saan nga aguyaw? Ay isardeng munday ta ko nanay. Awan ti maibaon ko nga umay gumatang, maray. So asya kon ti umay gumatang. Ay kat nasayat mo't amaray, tapno makapagistoryata. Ay, imbag taawan dito'y ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong, iso asanin nga umay dito, tapno aguyaw. Ay nasaya at matno kasta, maray. Adukat ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Sige rugyamon. Sige, maray. Amom Ay, kaday nanay ka, Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangagkukag nga dakayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na Marituyang, kunak no saan ka nga umay ita dito'y Teresena ni Marikwanang. Mabalin ka di asaan kat nakita ka. Apay no nakita nak. Mas daawak maray. Buyongan kamutan. Anya! Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka, magnaay. Mangrugi ka manan nga aguyaw, mare. Ay saus, puraw mo't amin ang dagitabok, mau.
Pati buok ka. Ay, osturaytan Marituyang. Isardeng mon nga uyawan ni Mari Banang. Maray, anya ka ditigatangam itayan. Ha! Gapo itirurod ka. Nalipat akong jagatangag. Ay, lagi pom Maray. Tapno ada maggumatang diti Teresina. Ay, saan nagaruden amalagay tagkabawan? Na. Kita ang mga minanay, puraw amin ang tabuk na. Na, takarkarwan na pa iti manguyaw kanyak. Ay namaray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang timakit kita. Agawid ak man langan. Ay, Mari Banang. Diyan ngay gatangam. Maray, agsubli ka! Kunamutlan asino. Ay, mas ad-adumat ti uban nangam siyak. Maribanang! Ay, nasaya at nasabat ka, pari badong. Naggapuak ngamin iti tersena ni Marikwanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawi ak. Ta inuyaw nak ni Marituyang. Anya, inuyaw na ka ko ng Maray. Ay no, makaung-ungutak, pare. Talaga nasakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na. Awan nga ron tipilpilyan na. Amin ataw makita na. Uyawin na. Kunamatlan perfecto atao. Ay, siya kaun, ti dumawdawat iti dispensar, iti daytangay na ramin na king kamaray. Ay, siyak, ti mababay. Ipagpagapok lang amin kan kakak, pare badong. Namin anok may tabi nagbagaan. Ang jakman amaw, no ape anauyaw lata. Mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, amangan nuuray laagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pari badong. Apay nga agungot ka kanyak. Imbagak lang nga ti uban na. Sape ulitin na pailay. Dinilaw ko lang jay dakkel abuyong na. Nita. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas dayta. Kunamla dayta tasi ka alaklakayan, anapunon ti kurtrek tarupam. Amen, madlawaw. Anya, uray siya kuyaw man. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Adi mo pa'y mabugwan. Pwa! Ay, madya talaga ti ugalim tuyang Uray si Kantay, inuyaw na kamot ni Nana Tuyang. Ay, wen nga rod. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga rod ang uyawan nak. Iso nga ro dadya kaya na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo may. Diya kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw, dakas ti aguyaw. Ikan tayo mat iti pagnakman na, tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat daya tao. Sige, no maminsan pa makita, uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbagakin na Uncle, agungat day dyan. Kano day tamo ti planok nga aramidan, Maray. Uyawag mat ni Marituyang. Ay, napanunot mo mat nga aramidan dayta. Wan awanan ti aggatang dito tersinak, kas makita mat, gapukan kwa na. Wen nga rod mapanda amin iti sabali at tersena. Inabugnan sa amin na customer kaw. Nalaing tamatkat nga aguyaw. Saan ka de, Mare? Nene, iso day ta sumuungat, Mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko ana, Mare. Marituyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pa'y amaray, tapno masung batak anaimbag day ta sa ludsod mau. Ay, damagak laeng mat, no nagsagay-say kan. Tanay, kuso-kusumat day ta kulot-kulot abuok mau. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay, sos, madlaw asaan kang agdigdigaw sa Marituyan. Guray kayo man. Pagtintinulungan dak samatan nga uyawan. Nag-lipstick ka nga agpaiso, ngam saan mo mat abagay.
Anya timak ko na maribana. Ay na, ad-adda apin muskol dagiti bibig mo, marituyang, anak ang ngisit. Ay, aguray kayo mo ta! Pagsaunda mag! Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa ti panag-shower day tangiwat mo. Wow. Ha! Ereklamo kayaw! Nakauyaw kayaw! Kunamlan napipintas kayaw! Ala, ingka agreklamo, maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo? Talaga mapanak! Na- Wah! Napanin nga agpaiso, mare. Paypaysunan sa mati agreklamaw. Kabayam anya ko ma. Ha, napadasan nan tinauyaw, maray. Wen uray la makalwa. Mabalin ti agreklamaw, kapitan. Ay, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka di nga agsangit akpay. Na- Tama ka sang sangit ak nga minaon. Sige, agsangit ka lang ta. Ay, nagsakit nga min tinakam ka. Ah. Gapo iti naramay dagiti kukumare kanyak. Asino ako kumarin? Da kumari ko anang kan kumari banang. Inan ano da kaya? Sinaktan da tirek na. Oh! Pinagsinublatan da nga inuyaw. Iso nga umay ka agreklamo? Wow, kapitan. Ay, nagsakit ti baro kung ko anak ka nga giti pananguyaw da kanya. Ay, dahito lang ti maibagak no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasano kasakit ti mauyaw. Wow, kapitan. Aday wanda ka dagiti friends mo. No nauyaw ka. Apay, kaya't mo aguraan da ka. Ay, saan kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday to. Napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gaputay inuyaw da ka, dagiti kukumaray? Wow, kukumari kida. Ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Ay, rumbang lang day taking ka. Na, kunak man no isakit nak. Apay akasla na yun ang pay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di kamot dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayam. Iso basol mo mutlang day ta. Gunggunam. Nay, ang damot ni nanatuyang asang ngagsuksukat. Ay, may sakamot amang uyaw kan kwa na kwarog. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asan kan nga aguyaw? Sanon, iso asaan dakmeten nga uyawon, tamasaksakit anak. Ay, ka nasaya at amaray no isardeng monti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni kapitan. Ay nanatoyang, saan ka nga aguyaw, no di mo kaya't timawyaw? Ala sigay, dinan tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay, nagrigat tibiyag anya, Kapitan. Ay, wun nga ron maray. Ngumingi na meten dagiti gagatangan. Awan pa'y maigatangan iti paypay. Agure ka. Ay, inruar mo mo day ta sagsasangaribo iti busam. Natapagpaypay na. Ay, Paypayan ka, Kapitan. Kaya't mau. sige. Ay, pay napadasan tinapaypayan iti takwar.
Aw, anya ti makunam, kapitan. Mayat ka di mo lang, ti mapaypayan iti kwarta. Aguri ka. Uy, dalam-lami isngem aircon Naktangan akon amang paypaypayken ka, kapitan. Malaibati kon dito'y rabaw ti lamisaan da ito'y kwarta. Tasikan ti agpaypay. Maray. Talaga nga ibatim ti kwarta? Kawan, kwarta mon, kapitan. Ay, no. Imbag lang nga adda pagpaypay mo, numapudotan ka. Nagswerte akon amaikan iti kwarta. Ta pagpaypay ko pay. Kanya nga ito yan. Intend mo, kundi pare intend di kwarta. Ay, katuan kasta unay tisem na. No kasta, mabalintalatan nga aramidin ti kay kata. Wen, agayab kan kadagiti mayat nga agsugal. Tagsusugal tayawn. Masapul pa ay nga agayab. Kit nagaduda nga gururay. Ay, kat bayadan tapay mo't ani kapitan. Tapno awan to ti agunget-unget ken mangiparay. Ay, kung namad lang nung nataknang opisyal, mabayadan mo gayab. Anday, nakita ka ba't niya ang kalijay ruwar nga bilbilang iti kwarta? Ay, jay honorarium na siguro ti bilbilangan na. Di na ngamin kayat amaksayan iti uray 5. Honorarium na nga taday jay. Kat no nagadumot sagsasangaribaw. Sagsasangaribo, kunam. Unantay, nagadaw. Ayan ni Uncle Mau. At dabay lang iti ruwaraw. Kita ngamin na anday. Nakadumog ngagbilbilang. Ay, ayabakman. Inteng! Umunag kan Kaslawan nang nagnantay. Agbilbilang matlata. Kasano aya ka ado ti bilbilangan na. Ta saan nakpayan adengdenggan ang mga ayab ken kuana. Inteng, apay aya nga itakalaeng nga umunag. Adda nga rod inasikasok iti barangay hall. Ket no nagbayag ka ijarwar ang nagbilbilang, ay no anya lakit di adya binilbilang mo. Ekwa, binilang ko ti ramay ko. Ramay mo, wano kwarta ti binilang mo. Ramay ko. Ket no kuna ni kwarog a kwarta ka no dya binilang mo. Pangalak nga iti kwarta. Sagsasangaribo ka no. Patpatsem ni kwarog. Amuna ayaday ta, ti agkita iti kwarta. Uray ordinaryo a papel, ibaga na a kwarta. Ay, mapanak man ijay tersena ni Marikwanang. Ingkan makiistorya ka uray agmalmalem ijay. Apay, sa dino ti papanandag itatattao a magmagna, Maray. Di ta balay da kabadong ken marituyang. Nagadudan? Apay, anya ti adda di taaya? Adda mangibagbaga a birthday ni marituyang. Nga madamot mangibagbaga a birthday ni kabadong. Silsilibraran da ay ati birthday da. Apay ngay asaan data nga inimbitaran. Kunak ano inimbitaran na ka ni marituyang. Di na kamot inimbitaran? Damagak tumat ka ni marituyang no may gumatag. Kita Mare. Saan met at taga barangay kabildatan dagita mapandita balayda? Inawis na dagiti taga sabali a barangay. Ngam data ako marina di na pa'y inawis. Wen nga rod Apay ngay akas tamutan ni Marituyang. Kaslasaan na tamat ako maray. Nay, apay atuman atanaw ka dita, kwaraw. Una, tanagado ti tao dito'y balayaw. Kit umay ka dituin Apay aya, anya ti adda dito'y balayaw aya. Ay, kit umunag ka, tap numaamuan. Ang ur-urayan nak ni Uncle Kao. Adda pang ibaunan na kanya. Bayam day tang Uncle Mau, umay kakiday. Mabitak lang dito'y balayaw Wait, mabit ka lang. Apay, saan ka amas daaw, Inteng?
Apay ko maamas daawak. Nagadaw ti tao di tabalay da marituyang kan pari badong. Kat bayam apay dakes aya. Kat ingkamot kitaan ano apay. Ay, ag-birthday siguro. Kat, saan ka nga rod amapan maki-birthday? Mabainak. Ay, amumot managbabainak. Ay, apay nga taaya nga agpaysaw, nga ado ti tao di tabalay da. Anya ti makunam ko araw. Mayat mo't lang. Ha? Mayat gayam ti makisugal ata taba daw. Kay, nangabak ka. Saan ka day? Wanga raw. Addan kwartak apag chicks kaw. Isungag subli kan tumanay na makisugal. Mabaling agsubliak to manay. Ay, kito na. Uray pa subli-subli ka. Mabalin lata. Ang kasanungay numamuan ni Uncle Kaw, makisugsugala. Di mo nga min ibagbaga. Sa bagay, Di ka lata nagtagtagaray. Tasyak, yak mo agtagtagaray. wine tataba daw. Day tatinaskan nga ramidon ta. Inton bigat umay kan tumanay. Ta sigurado ang mga abak kan tumanay. Anya ti makunam maray. Ta umay gumatgatang itilakom dagiti tattao ng umay di tabalay. Ay nagmayat maray. Nagado ti naglakwak itangal daw. Ibabaon ko ngamin ida nga umay da gumatang dito'y tersinam. Anya ayat ti araramiden dagita at tao di tabalayaw. Agsusugal da. Ha? Ay sus, agsusugal da ah. Wan maray. Ang di mo ibagbagay ti sabali Kasano numaamuan da ito ini kapitan, sapay kaguran ni kapitan ti sugal dito barangay. Oho, nagkunamot kan kaakaguran na. Ibaw bawal na ti anyaman a klase ti sugal. Idi aday ta, ngam saan itan. Kasano asaan na nga ibawal ita, maray? Di mo ibagbagay ti sabali amaray. Binayada ko ni kapitan. Ha? Anya? Binayadam ni kapitan? Wan maray, sagsasangaribo timbayad ko kenkwana. Ipakpakita mo't dagita sa nga pulo aramay mo, sa mo pa'y binaliktad. Kasta kadakil timbayad ko kinni kapitan. Ay nagdakilaw. Una, iso nga aguli magkalatan maray. Tapi nalubusan ni kapitan ti sugal dito barangay kabildatan. Ay, jak amo day ta ah. Nagbabayad gayam ni kapitan. 4, 5, 6, 7, 8. Warog! Am. Day, anyo day tabilbilangam. Ay, jak amo nga da kagayam di tanday. Kwartan samot day tabilbilangam. Saan tay? Dayamat kwarta. Kasla nang kupay nga imbagam nga ado ti kwarta. Ay, awan yung bagbaga kakastanday. Ne. Ado man ang timapan atao di tabalay da marituyan. Ay, mayat ti mapanditan day. Tapay mag. Basta, nagmayat, nagragsa. Paray, Apay paray. anya di madamdamag kaw. Nga anya. Agpaspasugal ka kanumot iji balayaw. Kwartang paray. Ay, manuday tayo. Ay, kat bilangam ang abay. Ay na. 5,000? Agreklamo ka pa ilaing. Paray, apay, puno nga agpaspasugal kayo? Nayo na ko. Agulimag ka. Ay, na. Ninayo na mo na. Ito na. Agulimag ka. Awanan ti mangag ko sa uma. Sige, aguli makakop. Agawid kan paray. Tagawid ak mo tayo. Wan maray, agsusugal da di tabalay da marito yang ken kabadong. Anya. Saan ka di abawal dito barangay ti agsugal? Saan ka nun abawal ita? Saan nun abawal? Isu ka no ti imbaga ni kapitan. Na. Mapan kumanmet nga rod padasan. Ay, mapan ka ah. Barang mga bak ka. Ay, no mga bakak, umay kumutlang igatang dito'y tersenam. Ay, katwan ah. Ay,
Mayat dayta nga aramida. Ay, Hey, nanayunan man ang tikwartak. Ayos. Bilbilang ka man ni ti kwarta, Mangkay. Ay, shh. Di mo ibagbaga ka ni Antem. Tapno saan adumawat. Abay ko mga ibagak. Amumutan ni Antem. Naglaing adumawat iti kwarta dayjay. Unang kail, amaw. Sekreto tala nga adot ti kwartak ah. Unang kail, jak ibagbagay ti sa balay. Oh, kita man maray, nangabak ka. Adamit gayam suwerteg iti sugal. Isu nga agsublikan tumanon inton bigat. Ay win sapsapaak alepasan dagiti trabaho iti balay. Tapno masapaak nga umay. Ay, apay nasken aya nga ibagam kin ni Kapitan a makisugsugal ka. Apay ko mga ibagak ngay. Ang di mo ibagbagakon kwa na maray. Wun maray, sikreto ta dayta. mayat gayam ti adda sugalan na dito'y barangay, maray. Ketuan. Kita umanta na nga baka. Wun. Iso nga agsubli akto manen inton bigat. Ay kagumatang kangaruden Ay wun amare. Mabit lang Tairuwar ko na ito lista kadagiti nasken agatangag. Basit sa laang mat day tayin listam. Nainayunam ata adumat ti kwartam. Ay, apay. Papanambanang. Ay kat iti ayan dagiti kukumarik Na agmalmalam ka ijay Adu nga ron ti pag-iistoryaan, may. Ay, aguri ka. Anya day ta nakasupot nga igemaw. Ay kwa. Inutang ko da ito'y iti tersena ni Marikwanag. Imutang ka manin? Ay katun awan nga ron kwartak. Di nakmat ikan. Naa. Ay, kanya nga iti maitad kukin ka. Iso nga rod nga imutang akon. Ikagluto. Inton bigat, rumarak manan, masapak arumar. Iso masapak kamot nga agreeng, tapno masapa akmot amalpas kadagiti trabahok dito'y balay. Amom ka din, no sa dino ti papanan ni Antim Abana, kwaraw. Saan ang kail? Kan ures ka. No kasapulan, kan birukan ka, awan ka. Apay, papanamit. Dak lang mo titi paradaan, may. Awan ka ijay. Umay ka birukan. Eh, mapanak agar-aram ang kail. Agar-aram ka dyan. Ay, ibagam, tapno saan ka biruk-birukan. Uray ni Antim, kat biruk-birukan. Ay na, marituyang. Nagaduman ang dagiti makisugal dita balayaw. Kaya't nasawan. Adumo ti umay gumatang dito'y tersina, maray. Ibaon mo ida dito'y tersina, kwan. Kaun magkastater aramido. Ngam adala ang amakaw, maray. Kasano no maamuan ni Kapitan nga oray ni Maribanang kat mapanmutan nga agsugal dita balayaw. Maamuan na ano ibagam. Ay, ijak ibagbaga, maray. Uray ni Kwarog, mapanmut makisugsugal. Agsangsangudan to, bay kini anti nang agsugal. Kano ko namot abinayadan yun ni Kapitan. Katwan, saan laang agtagtagari ni Kapitan? Ngam ado ti kwarta na day jay. Insamot kwarog di makisugsugal ijayan da pari ba daw? Ay, iso siguro Kapitan. Kasango na pa'y ni Banang. Ay, kasta Kapitan. Ay, nasursuron ni Banang ti agsugal Katbay amon imbagla aliw-liwa na mahut. Matitika nakakit nasuro ng tagsugal. Mga abak da nga may, Kapitan. Ah. Kan may sa, impalubos mo matanday tasugalan. Anya? Ay na, saan kan nga agindi di amaw, Kapitan. Taimbaga amin ni Marito yang kanyak no mano adaras da ka nga inikan iti kwarta. Namuam day ta. Ay, naigalis lang ti dila ni Marito yang. Ay,
Ay, inakaya banda ko arog kan banang. Ay, saan mo matan nga ipasardang deta sugalan, kapitan? Taimbagla aman na yunan mo ti paglakwak dito tersina. Ay, saan? Iparit ko. Binayadan da ka lang arodan, ibarit mo pa ilaan. Aray, di naklapdan. Taumay ko ay banda ko arog kan banang. Umay mo ayaban kat madabada pa ilang ang makisugsugay. Ay, nasken ama isardeng daytoy asugalan, pare. Ay, di ka man nagsaoy ti kasta pare. Kat binayadan ka mo tayo. Manungay, jimbay bayad may, kanituyan ka. Amangan mo, no kaya't mo pa anayunan may, pare. Ay, saan? Isublik amin, dagitin interview kanyak. Heh, ibaglakit din ta, jak pa'y kiniskis sayan apulos. Sa anak mo't nga umay agpalastog, kapitan. Talaga lang nga awan ti maigatang ko iti pay-pay. Ay, di mo man ipay-papay-pay kanyak dayta kwartam. Didak maala iti kwarta-kwarta dita. Anya ka mo tin, kapitan. Awatem ka din dayto itagkukan ka. Ay, saan mabalin ko naknay? Irugiyo man ang ti agsugal. Ta siya kun amis mo ti agayam iti pulis amang tiliw kada kayaw. Agunget ka mo tin, kapitan. Talaga nga agungetak. No imbagak bawal. Bawal! Kasta kapitan. Nasken lang atak deram ti saom kasi kaket ngarod ti kapitan. Ala sige! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ang nakaditikit kita am dita cellphone mo. Itay ka pa dito'y sirok ti mangga. Nagaduda amang ipupaus, anakaala iti uaw. Pengingawan mo ti makita ki jay turaw, no agiwaywayak iti nuangkaw. Ay, jak pa'y nakaraman nga agpaiso iti uong ita. Awan mo't nga minti maranak nga uong ijay bantay. Ay, ang mga nuday ta cellphone mo ti mingmingmingam, iso adi ka makakita iti uong. Ay, saan mo't angkal? Ngam talaga jak makatumpong iti uaw. Ay, padasim tiyag birok, warok. Huwag manangkal, bareng at damala. Nahiba daw. Anya day taawit mo ang nabalkot iti bulong ti saba. At nakita nga uong, ijay turaw. Ay na. Naggasat kan. Day uong ti ilutok ita si daunta. At umay dagita eh. Inkalangin nila ako ti daduma kini Marikwanang. Tamnod day gatang mo iti asukar kin kape. Ay wunan niya. Nangina ka ti uong. Isupay ti malakaw. Mabiit laang nga raw. Tailasin ko ti ilutok kan ti ilakaw. No mailasin maun, inkan ilakaw kini Marikwanang. Kasi akong ti panglutaw. Malaman nga raw. Sigurado agatangan na. Tamagustuhan na mo ti uong day di ako maray. Mala, hinggang nga ruday. Tapno sumambot may, nga iluto na. Maray, gatangan man day ti uong. Nakatumpong kayo iti uong, Maray, ay imbagman. Ni badong ko tinakakita ijay turaw. Saan mi ama si amin? Iso nga umay ko ilakukan ka. Imbagman, tas siyak ti panggilakwam. Imbag, tas saan nga iti sa balay. Sikatim mo na analagip kaw. Tambok asaan ka amapmapan ijay turaw. Awan makitam nga uong ditaw. Ay, makaramanak matlaangan iti uong. Una, tapa nagtutudulaang mat nga agtubo ti uong iti katurturudan. Iso aman manu tayo mat makaraman.
Nang rona kanya kasaan amapan ije katurturudan. Gumatangak man iti Ricardo, kagawan. Anya Ricardo tiga tangem aya basang. Kompleto a Ricardo, kagawad. Bawang, sibuyas, laya, paminta, soy kan suka, kan mantika pa'y gayam. Uray Ricardo lang ket adun ti bayad na no kwintaan basang. Ay, wen nga rod kagawad. Angam kapilitan agatangan takasapulan met nga rod. Sa bagay, anya ti ammom amasida, adi nakasapulan ti ado a Ricardo. Uong siguro, kagawad. Ay, adagayam imaritis kuken ka. Ha? Anya ka di dayjay? Kabarbaro ka di adamag? Kabarbaro launay tasi kapay laang ti pangibaga Ibagam nga ruden Masla mayat samot day tangay maritis maw. Ay, kwa, di anak ti kaaruba me. Impanda idi rabi di ospital. Tanasakit ka no ti tiyan na, kan agsarwa. Maulaw ka no akasla na bartag. Ang mga no adakinan na ana ikontra. Uong ka no matisindana, kagawad. Anya jay kunap. Impanda iti rabi iti anak ni Tasya iti ospital. Wen, kapitan. Nagsida ka no ngamin iti uong. Ketika balay ta. Sanda ka di anak ipan iti ospital? May sala ka no tinagsida, kapitan. Adda ka no nasarakan na nga uong iti asidag ti balay da. Edi kwan, inluto na, katsindana. Ay, amangan mo't no singsingan nga uong. No adda singsing na, makaulaw ka no. Di na magda ka no ija ubeng, no adda singsing ti inluto na. Kat sabali mat ti sungbat na. Anya nga iti insungbat ti ubeng. Inikat na ka no ti singsing ti uong, sakbay nga inluto na, kapitan. Anya? Ay, loko-loko maday ta nga ubeng no, inikat na ti singsing ti uong. Ti amuna ka no ngamin, kat tilaang singsing ti uong ti makaulaw. Ay, iso nga inikat na? Yay. Ay, makaulaw lata ura inikat na ti singsing. Nadamag mo ka din ti baro adamag, badong. Anya kumangit iti pakadamagak iti baro adamag. Ket awan mangipadpadamag kanyak iti bangkat. Adda ka no ubing anaulaw gapo iti uaw. No ubeng, di na mo ti makaulaw kinsaan. Ibaga kuma, ti akin anak. Imbagada ka no met asaan amasida ti uong wadda singsing na. Gusto right. Makaulaw ti adda singsing na nga uong. Kas kuma iti uong ti rugit tinuang. Adda singsing na. Imbaga ka no nga rodya ubeng nga inikat na ti singsing ti uong. Kaawatan asaan ang makauawat nga ubeng. Un nga rod inika na ti singsing ti uong. Sana inlutaw. Jakpay nagsida iti uong. Ay adamo gayam na ulaw gapo iti uong. Iso nga ron nga idiinlutok di inlako kanyak ni Marituya nga uong ket medyo naamakak nagsida. Dagiti kadawyan nga uong asigudan amasida. Saan delikado? Wan matkit di maray. Iso asindaklat ti uong aginatang ko, taam mo ka masida. May mayat kumano ammo tayo ti agpatubo iti uong. Tapno makasida tayo lata. Uray saan apa nagtutubo ti uong iti katurturudan. Nulaang pa nagtutudaw, sa dagtubo nga uong iti katurturudan, uno ka bambantayan. With nga road, gumatangak sa iti libro, no kasano ti agpatubo iti uong. Jay kanu nagango abulong ti sabati kalakaan apagpatubuan iti uong. Mayat kanumat jay sodas kan garame. Ang pangalaan tayo ngay itay tinagragad dyan iti kayo kan garame. Iso nga imbagak at inagango abulong ti sabati kalakaan apagpatubuan iti uong. Apay day tayo nurnong mo nga doon nagango abulong ti saba. Kwarab. No kahit mau, tulungan nak. Tarapeten ta. Kada talo adangan dagito'y abulbulong ti saba. Numalpas marapit dagita abulong. Anya nga iti sumarunong aramiday.
Ibabad ta iti danawm iti drum nga dabasit hydrogen peroxide na. Ado ka day, ti ikabila hydrogen peroxide na. San mat? Jay kagudwa ang danom iti drum, kinargahak lang iti 250 ml. Ginatang ko iti butika. Anya ay ti usar day ta hydrogen peroxide. Daapay akargaan pa lang may. Tapno sigurado ang nadalos madisinfect ti bulong ti saba. Mabalin met nga uray awan, ang may mayat no adda. Ket mano nga oras nga ibabad nga iti bulong iti danom nga da hydrogen peroxide na. Patnag Pandagan iti bulong ti kayaw, wenno nalinis abataw. Tapno matinep ti bulaw. No addandusi nga oras na nakababad, mabalinan nga ikatan iti danaw. Napanamba daw, itay kapay apimanaw ngam nabayagan kamag. Nakitak ni Kwaraw amang isagsagana iti pagpatubuan na kano iti uong abulong saba. Na, mabalin ay ati kasta. Bulong saba, pagpatubuan na iti uaong. Isu nga rod apaliiwag. Isu may tinsagana ni Kwaraw itay. Isu kitay ka nagbaligi mo lang. Anya ngay dagiti kasapulan iti panagpatubo na kano iti uong. Ada kano may inorder ni Kwaraw iti online. Nga aramatin akas binay. Anya ngay dayjay. Ay basta inorder na iti online. Per kilon sa ka daw. Nalaman nga raw no agbaligay. Kayo kadiagwaten ti imbabadyo abulong ti saba, Kwarog? Unang kail, da pa intugkil ko nga upat kawayan, tapno iso ti pangikabilan mi iti bulong ti saba, tapno saan nga gwawara. Ay, numayat dahi ta nga aramidan yaw. Isuro yaw kadagiti daduma. Unang kail, tinabasak kat paglilinyain nga idisaw tinarpet abulong ti saba, kat wara kiwakan iti similya ti uaw. Gaburan manin iti bulong ti saba, kasya ito manin ti aramidain. Kasano ka ado dahi ta nga iwakawak ngay? Basta makargahan lakit iti akin igid apaset ti bulbulaw. Kasano no agwawara ti nagpipinandag abulong? Oh. Isungarod atong kala ni iti igid na iti kawayan. Ay? Tapno saan da nga agwawara. Nasapa ka ita, papanam. Nakijayan ni Kwaraw. Mapamig katanan di imbabad may. Abulong ti saba. Nanginaaya ti similya ti uaong. Saan ka dumay? Depende ti pagurdera na. Sumurok, uno kumurang asang agasot ti may sakano akilaw. Mabayag ka day santo agtubo ti uong iti kasta pa nagpatubaw. Idamag ko pa'y ni Kwaraw ano kasano kabayag. Inton masursurom day tagpatubo iti uong. Padaseng tantuman mag. Isungarod ama pangko kita, hintano ang muktan. Aw, patagtadan tapay dagiti bulong ti saba nga inikat ta iti drum. Sa tapagtutuunan. Kasano kabayag nga, Kwaraw? Mga 30 minutos lang. Kalpasan na, idisuta paglilinyain. Ikantan iti similya ti uaw. Kalpasan na, para bawan tamanin iti narapet abulbulong ti saba. Pagtitinoonan, kasta ka day. Adapay mo, dakkel asilupin ditoy. Pangusaran ta ngay day tay. Dahita ti pangabong ta, inton malpastan ti aramidan ta. Pati ka di pa iti akin rabaw abulaw. Kit kargaan tayo iti Bulvarilla Span. Una, saan lang nga iti igit ti kargaan ta? Pati iti rabaw. Diyay lang nga akin unag, ti igid lang ti wakawakan ta iti Span. Unta ta. Basta gayan. Ngam jay daduma, ikanda iti sana nagangwa abulaw iti tengana. Sakbaya para bawan damanen iti narepet abulong ti saba. Nay, tapay ngay. Tapno pumudot Ket na malungtutan ti bulaw, agbalin met na pan nakaabuno na. Anya ngay dagiti mabalin nga ikabel, ana ata abulong iti nagbabaitan. Sakbay aparabawan manan iti bulong saba. Mabalin ti bulong ti Madri Kakao, bulong ti Marunggay, Akasya, bulong ti Kamuting Kahoy, ken mabalin pa iti bulang lang. Napan ka din ni Badong mo, ayan ni Kwarog. Wan maray, kayat nakano ang makasuro iti panagpatubo iti uong akaskin ni Kwaraw. Pinadas na, no agbalig iti nabasa na iti inorder na iti online. Mabalin nga isuro kadagiti taga-kabildatan.
tapno makatulong ka dagiti awan mas no pa trabaho na. Maray, mabalin na pagsapulan, no ado ti mapatubo nga uong sa ilakaw. Taado mo ti bulong ti saba dito'y ayan tayaw, dito'y kabildatan. Iso ati kunada iti Tagalog, akabuting saging ti kalakaan apatubon. Saan unay adelikado, akas iti daddo maaklase ti uong. Manunga aldaw santo agtubo nga ta, Maray. Dualawas nga agpangataw, Maray. Ay, nagbayag mo gayap. Adaytan, nagtutuon tan dagiti rinupit a bulong ti saba. Bungantan iti silupain tataba daw, tapno pumudot iti unag. Ikanta pa iti bulbulong iti rawar ti silupain, tapno nasip ngait. Madikanaw no direkta mainitan ti patubaw. Ay managbabayin gayam dagita nga uaw. Tamasapol ang nasip nga iti panagtubo na. Kaslakas ta na tataba daw. Pandagan tamot iti batbataw kan kayaw, tapno saan amalukaisan. Ay, wala nga agpaisaw. Baka maitayab no agangin. May mayat ka na, no saan aluklukaisan, tapno saan amaanginan. Urayan ti umnungal daw. Kahit kaano ta alukaisan nga eh. Kalpasan ti dua alawas. No ka di agbalin ti patubo da badong nga uaw, kayat mo ti gumatang, Maray. No agbaligi da. Kasadot nga no saan. Mo't kit di ang magagaranak man no agbalin ti inaramid da pagpatubuan iti uaw. No gumatang kay jay tsindaan iti patubo nga uong, ay nangina. No agbaligi da, o di nalaklakas siguro mati panaglako da. Maray, tanoy jay tsindaan, aduda ngagpipinasa. Ginatang da iti agri-retail iti wholesaler. No ilako na, ket agganan siya, isuan ang ina. Ikatanda ka din, yung nyabong tabol-bulong ko araw. Duan alawas ay. Unta ta, kitain tan mo, ada nagtubaw. Kitaan tataba daw. Nay, nagadunga uong ko araw. Huwag nga paisaw. Alain tan dagiti nagadunga uaw. Mayat magayam ti agpatubo iti uaw. Isuro tamat ka dagiti kayat na ti agpatubo iti uaw. Makita yo ka di dakwarog kan paribadong asumungad. At damat awit daan na ikabil iti palanggana. Ngagpaisaw. Saan nga tanga uong dayjay? Agpaisaw. Nakaisam da pa'y adwa. Yes, baligan day. Agsida tayo ni ti uaw. Ay na, agsida tayo iti patubo nga uong. Sigurado asaan ang makaulaw dayta. Agpatubo kayo iti adaw, taglako kayaw. May sak nga agbalin na sukiyaw. Kensurwak mat dagiti kayat na ti agpatubo iti uaw. Tapno mairanod tayo amain. Ay na, mayat day taan na panunot mo, kwarog. Umanugutak iti day ta. Good job, Kwarog! Mayat apagsapulan ti panagpatubo iti uong. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon ayaman kami iting kay panagdingag.